Innenminister. Merci, Här President. Och Merci der Rapportrice fir hire mëndlechen a schrëftleche Rapport an och Merci hei der Chamber, datt dee Projet de loi dach awer an engem ganz raisonnablen Délai hei kann haut am Plenum gestëmmt ginn. Méi a méi séier bauen, dat ass souzesoen de roude Fuedem vun dem Logementsdësch gewiescht, vun deem Package vun de 40 Mesuren. An haut diskutéiere mer iwwer eng konkret Mesure dovunner, den Artikel 29 bis. Den Artikel 29 bis, dat ass schonn hei vun de verschiddene Virriedner ugeklong, ass deemools hei an der Chamber Diskutéiert ginn an och gestëmmt ginn. An eng Idee, déi gutt geduecht war, huet sech ebe erausgestallt, datt se am dagdeegleche Liewen, an dat hu mer och oft mam Syvicol diskutéiert, eben net esou konnt ëmgesat ginn, wéi dat uganks geduecht war. Duerfir muss ech och éierlech soen, Här President, sinn ech dach awer e bëssen erstaunt iwwer hei d'Kritik vun de grénge Kollegen. Si ware selwer un der Ausschaffung vun dem Basisartikel 29 bis dru bedeelegt an der viregter Regierung. An am Fong, den Här Sehovic huet elo soss näischt aneschtes gesot, wéi datt d'Aarbecht vum Här Kox am Fong näischt gedaacht huet. Méi a méi séier baue fir méi Wunnengen a fir méi abordabele Wunnraum ze schafen. Ech gi elo net op all d'Detailer an, dat huet d'Rapportrice exzellent gemaach. Et sinn dräi Éléments-cléen. Éischtens, datt mer harmoniséiert Seuilen hunn, déi sinn hei schonn ugeschwat ginn. Et brauch ee manner Parkplazen ze bauen. An och do, déi Kritik ass net gerechtfertegt, déi Der gesot hutt, well et kann een och mam PAP haut fir normal Wunnengen zum Parkschlëssel derogéieren. Dat zielt also net nëmme fir abordabele Wunnraum. Dann ass gesot ginn, Wat ass d'sozial Géigeleeschtung? Jo, ma d'sozial Géigeleeschtung ass eeben, datt generell méi Wunnenge kënne gebaut ginn a spezifesch méi abordabele Wunnraum. An et ass eng Nouveautéit, déi hei vu kengem ugeschwat ginn ass an déi wierklech e grouse Fortschrëtt ass, eeben datt net nëmmen d'privat Promoteure kënnen dovunner profitéieren, mee och den öffentleche Promoteur, well deen ee weideren Novum vun dëser Reform ass, datt eeben de Stat d'Gemengen, d'Établissements publics, d'Promoteurs publics, d'Sociétés de de développement à participation étatique ou communale och kënne vun dësem Artikel profitéieren. An dat ass ee vun deene ganz groussen Novume fir mech. An doduerch kënnen eeben an deene PAPen, déi haut schonn an de PAGen ausgewise ginn, Iwwer 9.300 zousätzlech Wunnenge gebaut kënne ginn, dovunner 3.600 abordabel Wunnengen. A wann een d'Reservzonen dobäi rechent, da géif ee souguer op 14.600 zousätzlech Wunnenge kommen an dovunner 5.600 Wunneng. Et ass hei puermol gesot ginn, deen Artikel 29 bis géif elo net all Problemer léisen. Ech sinn domadder d'accord. E léist net all Problemer, mee e léist elo emol deen do Problem, deen, deen kloer erauskomm ass opgrond vun dem bestehenden Artikel 29 bis. An do waren d'Gemengen sech all eens, datt déi huet misste reforméiert ginn. Ech wëllt awer och nach kuerz zu deenen anere Mesurë soen. Déi aner Mesuren, déi bei mir am Ministère ausgeschafft ginn, ass den uniforme Reglement, d'Bautereglement, ass d'Bagatellgrenzen, wou mer de Projet deponéiert hunn, ass d'Simplification administrative mat der éischter Etapp vum Silence vaut accord, ass d'Iwwerschaffung vun de Procédure PAP, PAG, ass d'Iwwerschaffung och vum bestehende Projet de loi iwwert den Impôt foncier a vun der Mobiliséierungssteuer, hannert deem dës Regierung och steet. Mee och do, wéi ech mer dat ugekuckt hunn, sinn ech zur Schlussfolgerung komm, datt eng Rei Saachen net gutt duerchduecht sinn. An duerfir si mer dat opgrond vum Avis vum Statsrot och umgaang ze iwwerschaffen, mat puer neien Ideeën dran. An ech sinn zouversichtlech, datt mer déi zwee Projeten nach virun der grousser Vakanz, soss direkt no der Rentrée kënnen deponéieren an der an der Chamber hei virstellen. D'Logementskris musse mer alleguer zesummen, alleguer Efforte maachen, fir kënnen de Leit dobaussen en Haus, en Daach iwwert dem Kapp ze ginn. Den Artikel 29 bis ass den éischte Schrëtt dozou. Merci. Merci, Här Minister.